Kekelengen Tuhan, sialoken me Kata Dibata, ope si e mari ras kita kerinana ertoto, ertoto kita. Puji sembah kami man baNdu, Tuhan, Kam Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Malem kal ate kami ndalani kegeluhen kami, erkiteken gejapken kami penemani ras pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami. Paksa enda, Tuhan, aloken kami me ate kami KataNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah tangkas man kami kerna KataNdu, tangkas man kami kerna sura-suraNdu si arus ilakoken kami i bas kegeluhen kami, seh maka kegeluhen kami pe tuhu-tuhu jadi pasu-pasu nandangi jelma si deban. E maka ialoken kami KataNdu, Bapa, ngerana dage Kam ku tengah-tengah kami enda, sabap kerina kami anak-anakNdu enggo sikap ngaloken KataNdu. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, bagenda nina Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah, gelah mbages pengertindu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal. E maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku, nina, "Ingetlah kai kataku man bandu. Ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertindu. Ola kam lupa, ola kam milah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e mekap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Sejenda pengogenta kerna Kata Dibata mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, meriah ukurta paksa enda, amin pe situasi erkiteken COVID-19 erbahanca kita la banci pulung radu ras i bas rumah pertoton, tapi tek kal kami si e kerinana la ngkurangi keriahen ukurta, la ngkurangi kehaganta muji gelar Tuhan, amin pe kita harus eribadah i bas rumahta sekalak-sekalak. Kekelengen Tuhan, minggu enda igelari sebagai Minggu Pendidiken, si ngajuk kita para orang tua gelah mediate nandangi pendidiken anak-anakta. Sebab umumna kita orang tua erpengarapen gelah pendidiken anak-anakta harus lebih meganjang asangken kita orang tua. E maka erpala-pala kal kita nekolahken anakta, seh banci ndarat kuta, ndarat kabupaten, bahkan ndarat pulau. Orang tua erpala-pala nekolahken anakna alu sada pengarapen gelah anak e tuhu-tuhu jadi manusia si dem alu kepentaren. Gelah anak e tuhu-tuhu banci ngangkatken harkat martabat orang tuana. Nah, kinata si terjadi nterem kita orang tua nggejapken maka adi enggo sisekolahken anakta, tugasta orang tua hanya ndarami sen. Hanya ndarami mencukupi kebutuhen anak-anakta i bas persekolahenna. Siakap tugasta hanya menyediakan uisna. Siakap tugasta hanya nggalari uang sekolahna. Piga kin kita orang tua meteh i ja kelas anakta? I ja bangkuna ia kundul? Ras ise teman anakta sada bangku? Ras ise teman akrab anakta? Piga orang tua kita si meteh kerna si e? Sebab bas pemikirenta rusur, adi enggo sisekolahken anakta, sicukupi kebutuhenna, uisna, sepatuna, bukuna, jajanna, ongkosna, uang sekolahna, enggo tempa-tempa siakap dung tugasta sebagai orang tua. Nah, lupa kita, kekelengen Tuhan, bahwa ternyata Pendidik yang paling utama untuk anak-anakta, situhuna labo orang, labo guru-guru bas sekolahna, tapi ise? Kita. Pendidik yang paling utama untuk anak-anak adalah kita, bapa ras nandena. Jadi, kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata wari enda ngajuk kita bahwa nterem genduari enda kalak pentar, tapi belum tentu erkemalangen man Tuhan. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan sudah pasti kalak si pentar. Kalak pentar lenga tentu erkemalangen man Tuhan, tapi kalak si erkemalangen man Tuhan enggo pasti kalak si pentar. Bagem kurang lebih Kata Dibata si ialoken kita wari enda arah Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, si merupakan refleksi pengalaman Salomo i bas ia ndatken pengajaren arah bapana, Raja Daud. Gejapken Salomo kal bekas pengajaren bapana nge si erbahanca ngasup ia memilih kai si terbaik man bana ketika dia menjadi pemimpin atas bangsa Israel. Sebab Tuhan mereken piga-piga bentuk pasu-pasu man Salomo. Bahkan Tuhan menawarkan kemenangan atas kerina musuh-musuh Salomo ketika ia ngelakukan peperangan. Bahkan Tuhan menawarkan kinibayaken man Salomo. Bahkan Tuhan menawarkan umur si gedang man Salomo. Tapi kai? Ketika Salomo menjadi pemimpin atas bangsa Israel, si ipindona labo kemenangan melawan kerina musuh-musuhna, labo umur si gedang si ipindona, labo kinibayaken si ipindona, tapi justru Salomo mindo hikmat kepentaren guna memimpin bangsa Israel. Pe kikapndu bage manusia genduari enda. E makana Raja Salomo terkenal sebagai raja si paling berhikmat. Lanai lit kalak lebih pentar asangken kam asa ndigan pe, nina Tuhan. Luar biasa memang hikmat si ibereken Dibata man Salomo. Tuhu-tuhu Raja Salomo dem alu kepentaren, dem alu hikmat memimpin bangsa Israel. E maka, sieteh bahwa kepentaren i bas bidang pendidiken, kepentaren i bas bidang spiritual, kepentaren i bas bidang mental, mbelin tuhu mempengaruhi kualitas kegeluhen anak-anakta. Juara sada gia ia i sekolah, tapi labo ia mehamat man banta orang tua. Malang siakap. Mejile gia rupana, nyuci piring pe la tehna. Man kai? Maka kepeken kepentaren i jenda la terjeng kepentaren i bas bidang pendidiken. Beluh anakta, jago ia. Tapi kurang rasa hormatna nandangi kita orang tua. E maka kekelengen ni Tuhan, sebagai generasi penerus bangsa, anak-anakta, sebagai generasi penerus gerejanta enda, tangkas kal man banta kata Dibata wari enda ngatakenca, ola tadingken kepentaren. Justru kelengilah kepentaren. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si penting si la banci la ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci la ngena kal si arus ayakindu e me pengertin. Situhuna enda me si harus iwarisken untuk anak-anakta. Labo kinibayaken, labo erta si harus iwarisken man anak-anakta. Sitadingken gia ertana melala, sitadingken gia mbelang juma, sitadingken gia melala motor, melala rumah. Tapi adi labo lit kepentaren i bas anakta, bene keri-keri. La ia ngasup mengelolasa. La ia ngasup makekenca alu mehuli. Jadi kekelengen ni Tuhan, kepentaren perlu kal i bas kegeluhen anak-anakta. Patut wari enda situhuna ngataken bujur kam kita deba man guru-guru i sekolah. Kurang lebih enggo hampir telu memasuki bulan keempat me kita menjalankan peranan guru-guru i sekolah si lakoken i rumah. Piga jam kita ngasup ngajari anak-anak? E maka melala genduari orang tua justru leskenna anakna erkiteken kai? Lanai sieteh pelajarenna pe. Lanai sieteh pelajarenna. La masalah e saja. Cara kita mendidik anak-anakta bertata krama, berkomunikasi, e pe terkadang langa kita ngasup. Anak-anak zaman genduari enda ngelebuh bengkilana pe, "Kai kil?" nina. Coba min, itu komunikasi yang paling sederhana ya. Oke. Coba kita, pentar lang kita sebagai orang tua enda genduari enda jadi usihen untuk anak-anakta. Coba sungkun dirinta. Perkadeta nge banci jadi usihen man anak-anakta? Pengeranata? Perbahanenta? Pendahinta? Perkadeta nge banci jadi usihen untuk anak-anakta? Karena pendidik yang paling utama nandangi anak-anakta, labo guru-guruna bas sekolah, labo guru sekolah mingguna, tapi ise? Kita. Nande ras babana. E me pendidik si paling utama untuk anak-anakta. E makana adi tehndu atendu uga kam, lihatlah pada diri anak-anakta. Adi megang sora anakta ngerana, sentabi kita pe rumah megang kang sorata ngerana. Adi nempeki rusur anakta ngerana bas rumah, sentabi kita me usihna. Labo kalak si deban. Makana rusur kataken kami, jangan terlalu egoislah sebagai orang tua. Situntut anakta guna juara bas sekolah, kita ge mbarenda juara piga kin? Situntut anakta beluh, TK harus beluh membaca. Si sada umuren kita jujur, kelas piga kita maka sieteh huruf A, huruf B, huruf C? Kelas 2 SD, kelas 3 SD nge kita njemak pensil lagi. Sementara anak-anak genduari enda, TK saja sudah harus dituntut tahu A, B, C, D, E, F. Nandangi masuk SD ia harus tehna ngoge. Ya kan? Bage ka kin tuntutan zaman ninta. Em genduari enda. Nah, kekelengen ni Tuhan, apa yang akan kita wariskan untuk anak-anak kita? Kepentaren. Gelahna la terjeng kepentaren i bas bidang pendidikan, tapi i bas bidang spiritualitas, i bas bidang bersosialisasi, seh maka la terjeng anakta beluh saja bas bidang persekolahen, tapi ketika ia bergaul ras jelma si nterem pe tehna, apai teman si maba pengaruh si positif i bas kegeluhenna, apai ka teman lingkungen si mabai pengaruh si negatif i bas kegeluhenna. E maka kekelengen ni Tuhan, adi Raja Salomo itehna kal bahwa mbelin kal pengaruh bapana Raja Daud ngajarken ia tentang beriman kepada Tuhan. Mbelin kal pengaruh bapana Raja Daud ngajarken ia uga harusna jadi manusia si dem alu kepentaren, si dem alu hikmat. E maka, labo pindona kinibayaken. Labo pindona nama yang baik untuk memenangkan i bas sada-sada peperangen. La ipindona umur si gedang, tapi justru ipindona hikmat, kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. E maka adi temata wari enda ngatakenca, "Kelengilah kepentaren," ertina si pemena bahwa nggitlah min kita ipimpin Dibata. Sebab ketika kita engkelengi kepentaren, sigejapken bahwa kepentaren si lit i bas kita e rehna i bas Dibata nari, e maka sipakeken hanya untuk kemulian gelar Dibata saja. Nggit kita ipimpin Dibata, erbahanca turah kiniteruken ukur. Turah kiniteruken ukur. Si peduaken, kita nggeluh alu dem keleng ate. Kalak si lit i bas ia kepentaren, kalak yang berhikmat, segala sesuatu ngasup ia ngenensa arah sisi positifna. Kalak si dem alu kepentaren, tiap ngerana ia, pengeranana mereken kemalemen ate. Tiap nuriken sesuatu hal, permasalahan, ngasup idungina alu dem kiniteruken ukur. Kai pe si terjadi i bas sekelewetna, ngasup ia ngidah dari sisi positif. Bagi COVID-19 wari enda, Piga kita la kal seh ngidah situasi si bagenda rupana? Piga kalak kita si la protes kerna keleng ate Dibata e? Kai ate Dibata e? Pasang nge Dibata e la begina pertotonta. Ndekah nari tading i rumah, bla, bla, bla. Tah kai deba ninta protes terhadap Tuhan. Piga kalak si ngidah begitu banyak hal positif yang bisa kita lihat ketika kita harus i rumah, ketika kita harus tetap beribadah i bas rumahta sekalak-sekalak. Piga persen i bas runggunta sekalak-sekalak si tetap menjalankan ibadah i bas rumahna sekalak-sekalak? Piga persen bas runggunta sekalak-sekalak enda si seh asa genduari tetap setia ngelakukan perpulungen jabu-jabu, tetap setia ngelakukan ibadah Minggu? Kalak. Oke. Nah, si peteluken, ulih kita engkelengi kepentaren. Ulih kita engkelengi kepentaren. Tuhan mereken umur si gedang. Tuhan mereken kinibayaken ras kinihamaten. IberekenNa me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenNa ku takalndu mahkota si mehaga. Kekelengen Tuhan, sebagai orang tua, erpala-pala kita gelah kerina anak-anakta dem alu kepentaren. Hati-hati. I bas kita makeken kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, sebab kalak si pentar denga tentu erkemalangen man Tuhan. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan pasti kalak pentar. Mari ras kita ertoto. Ipuji sembah kami Kam, Tuhan, erkiteken kataNdu si enggo ialoken kami wari enda. Erlajar kami arah kataNdu uga Raja Salomo ndatken kepentaren si rehna i bas bapana nari Raja Daud. Seh maka ngasup tetap ia mempertahanken iman kinitekenna man Tuhan. E maka, kepentaren nge si pindona lako memimpin bangsa Israel. Labo kinibayaken, labo umur si gedang, labo kemenangen i bas naluken musuh-musuhna, tapi justru kepentaren si pindona guna memimpin bangsa Israel. Bagelah min pengarapen kami kerina perpulungenNdu, Tuhan. Terlebih i bas menghadapi situasi pandemik erkiteken COVID-19 enda. JadikenNdulah kami kerinana perpulungen si dem alu kepentaren, perpulungen si dem alu hikmat, seh maka ngasup tetap kami ngejapken maka peristiwa COVID-19 enda la ngkurangi kiniteken kami man Tuhan. Ngasup kami ngidah sisi positif i bas kerina peristiwa-peristiwa si terjadi i bas paksa enda. Ajari kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kataNdu wari enda la terjeng ibegiken kami. Jadi, tapi KesahNdu si Badia si mereken kepentaren man kami, seh maka ngasup kami menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan, pasu-pasu kami kerina si ndengkehken kataNdu, sabap reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.